Syĩndũ ii mũvothasya. Syĩkũ? O mboso. Sukuma. No mbia kĩpimo kĩrĩ kya sukuma kĩ. Ĩĩ, kĩ. Mũtamba ndĩ ndia ye. Malĩu, malĩu. No pungu, kĩtambi kĩrĩ kya tusama, kya tusama. Onela wona ase mate mekala. Malĩu aa mokĩte oyu, junk foods. No, vai wanyĩla. Nyie nĩsaa lĩu, ona namũka nyie kwakya nĩsaa mũvyũvyũ. Nĩsĩ. Ngima yeyo. Sasa, kĩlalo. Mulalos. Yes. Yũka fiti sasa. Icio nĩ imwe nyamwĩte kũwetĩsya vai kĩndũ. Nĩmenene. Nusu ya pizza we? Yake, ndiendata. Nusu ya hot dog? Hapana. Ningĩ, ngima ya mũtu wa tutu. Ũla ũkũnawa mpa, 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 yes, mpa, mpa. Yes. Ngima ũkenda ũtiulwa yĩ nũmũ ta. Na nũmi na. Na zile ũkangwa. Aiye, ikangwa, lakini ngekiwe mauta maingĩ. We, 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 Purity Mũtuku kũya nesa mwa. We. We, kitambi iko. Kitambi ni bidii ya mwanaume bwana. Sio twĩndũ tũseo. We, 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 we. Karibu sana tena. Thank you. Mutemba, nĩ nzito yaku ya wathi. Mutemba mbe. Mutemba yo mima mbo. Simon Mutemba. Simon Mutemba. Masyĩtwa makwa nĩtawa Simon Mũtuku wa Vundi. Simon Mũtuku wa Vundi. Yes. Mutemba nĩ nickname. Yu neetiwe nooka wathinĩ. Wetiwe Mutemba kĩna wetiwe ũno? Neetiwe no makai ala tookie namo wathinĩ. Wĩsĩ, masyĩtwa maingĩ tu wetwĩaa. Ona ĩla wonaa tu mwalimu primary, kana mũndũ secondary, ũla wasomeaa. Vai mwalimu wetwĩaa syĩtwa. Akĩtaa ũtwĩwa no syana. Ũrevu. Ũkew'a atĩ. Nĩmokela. Ĩĩ. Mũtũ amwĩta, anekale nake. Twakĩvengea. Mũtũ amwĩta, twamwĩta Kavulunze. Kavulunze. Na ithuĩ mũtũ amwĩta. Ithuĩ twamwĩta, no, ndio. Ndio, ndio. Okay, twamwĩta ata? Mũtũ amwĩta Snake Girl. Ĩndĩ basi ithuĩ twamwĩta Mũkathe. Mũkathe. Yes. Mũtemba wetu ũyũ. Nĩ makai twakũnawa na wathi. Wona makwĩte yuki? Maonie nĩ o mũkalĩ kana nĩ o na ilyĩ. Ĩ Mũtemba nĩ Kĩswahili, nĩ Kĩkamba, ĩ Kĩsũngũ? Mũtemba nĩ ĩsyĩtwa ya Kĩswahili. Mũtemba? Yes. Ah, Mũtemba. Nĩ kĩndũ kĩu, kĩndũ kĩkwatu. Nĩ mbakĩ ya kĩmoo ya kũya Tanzania. Mũtemba. Mũtemba. Kĩndũ kĩkwatu. Ũkw'a nĩ ango wakwa wetawa Simon Mũtemba. Oh. Na aendeke kũkũna ngitaa ya bass. Lakini etiwe after nye. Ĩĩ, etiwe after we. Oh, ĩĩ. Mũndũ etawa Simon. Oh. Na ongelwa Mũtemba. Oh. Yu Mũtemba nĩ mbakĩ ya kĩmoo ya Tanzania. Yĩthaa yĩ ngwatu mũno, yĩthaa ĩkali. Ona ũkasisya kamũsinĩ, utaona Mũtemba nĩ nini. Wĩ mũtumii wewe? Hapana. Wewe wĩ mũtumii? Hapana, si mtumizi. Wewe si mtumizi. Mũtemba syaitwa katika siku. Kwakwa nzyaĩtwe vandũ vetawa Machakos County, Mwala Sub County, Chawango location, Chawango sub location, Kiema Village. Kwa andũ metawa Mbaa Kĩvĩko. Kĩvĩko. Na twĩ Akanga. Akanga. Mbaĩ ya Mũkanga, eh? Nĩ mũvo kwa Mwombe. Nzũkũlũ kwa Tangwa. Nĩ mũvo kwa Mwombe. Yes. Nakwa nĩ Nyombombe. Asi, kũu wĩyomba. Yes, mimi yombako. Mi yombako. Nzũkũlũ kwa Mũtei. Ĩĩ, na ngatwana kwa Atangwa. Atangwa. Yes. Mũtangwa na Mwĩkanga. Haki na Mũkanga. Isu kete Mũtemba. Ĩĩ, mchanganyiko maalum. Na ũtwĩte kũu? Ndwĩte kũu Mwala Chawango. Kũu no wĩ mũsyĩ we? Ĩĩ, nĩ mũsyĩ. Kũu baba wendete mũsyĩ no vaa? No vaa ti vaasa. Ĩĩ, na nĩngĩ novo tũsyaĩwe, ithyĩ tũyaa kuma kũndũ kũngĩ. Nĩkĩ? Aye tũyoki. Ti vau. Wĩ mũsyĩ? Ona mũtũi waku ũla wĩ nũyo? Nĩ atũi aingĩ vau mũno vau. Ve mũtumĩa wĩtawa Solomon Makau. Brian Kisila MCA witũ no mũtũi wakwa. Ve mwana wĩtawa Mũnyaka, ethaa USA California, no mũtũi wakwa. Ve mwana ũngĩ wĩtawa, ũsu nĩ wa Sakwa, wĩtawa Justus Wambua Mũtethya kana Masaa. Sio mawasa makwa. Ve Douglas Muli, ethaa Mombasa. Na nĩ matũi makwa. Asu nĩ atũi ma Mũtembas. Yes. Na David Mutua Yumbu, kana mũũme wa Naomi. Asu nĩ atũi makwa. Ai, wĩ atũi aingĩ. Ai, atũi vau itũ. Kwani wakĩte katikati wou? Aiye, ona Macha Karanga. Ya, Karanga nĩ mũtũi wakwa. Nĩ mũtũi wakwa, ona brother ake Samangiti. Mũtũi wakwa. Yes, kwanza ndio tũthengeanĩte vyũ. Kabisa. Nawe kamini kangambie nĩ mũtũi waku kainaa ketawa ĩ. Ona ikamani kangetawa Chawango. Chawango. Yes. Aka mwĩsũkũ wa Mbiso. Kayĩta ate, mbesi takayĩtanga. Mwĩta, nyie mwĩta mwĩsũkũ wa Mbiso, nĩ mũtũi wakwa. Atũi na ingĩ, na iyo yu wetete oyu ala tũthengia, iyo yu ngaweta, yu vaasa, ve mwana wĩtawa Mũtalĩa, twa USA no mũno, kana Kĩoko Mwanya Richard no mũtũi wakwa. Ai. Ve andũ aingĩ, andũ aingĩ, andũ aingĩ piũ, piũ, aya Kano Kĩsila, ava Chũla onthe asu nĩ atũi makwa. Asu onthe nĩ atũi ma Mtembas? Yes. Ingatoka, yu enda, yu kayo ndialo talo mai kĩtotala, imbanga, nyambanga, nĩw'o tũtonya. Betty Mũtukũ, easya Mũtemba wĩ mwana akwa. Ndĩsĩ ata. We. Ketha ve mwini nakomanya nake wa mbee vyũ, yu ndilika mbenganĩ nũyũ. Warũtesene, nanye ndĩsĩ Mũtemba nesa. Nĩwe mwini wakwa wa mbee vyũ kũkomana nake. Nĩw'o. Na nĩnakomana na ngweta makata. Vandũ wambĩtie vandũ na kũ vandũ kĩthekanĩ, vandũ kĩthekanĩ kũ. Wĩna nguu ya. Mike Mnesa, ũyu angata we. Emegetie mũtumĩa ũsu wa Kyawango sana. Nĩ mũna wakwa sana, nĩ ovaa ngalĩko sya Mtwapa Mombasa. Mwene, ni mwene sana. Wewe ukaenda Mombasa, ikakwamia huko Sioka Pipeline. Ambĩie Lamu, yu ndĩsĩ. Twathela ũsu tũkamwĩw'a. Nĩ wasaa, kwetwa nĩ kuo nĩ vaya, Kalawa. Kwani mwana ũsu kwĩ Kalawa? Yes. Asu akengana ati Mũkamba. Kim Nesa? Akengana ati Mũkamba. Ona, ona. Voi va Kalawa nĩ mwĩsĩ mũno. Wĩ sure nũsĩ kwa Kim? Ĩĩ, mũsyĩ. Na maana mbona akasya ti Mũkamba? Ai, Kim na ndũmũkũlya. Akasya kuoneka redi. Ai, sino ndio kala kule kine yu kula wasi. Aiye, ambĩie we nti wa Ũkambanĩ. Aiye, we nĩ. Nenda Mũkamba. Aiye, nĩ Mũkamba. Ambĩie na leo kũtindia. Aiye, nĩ mũna. Mike Mnesa. Oh, uga naethisye kĩng'ee, waithya kĩng'ee. Na vaka langi, wa vaka langi. Nenda ũkonya kangi, nenda ũkonya vandũ ngando vaka langi, ũtavesa. Bwana Mavuele, mahali kole, biada, ngelesya Mũtemba sana. Jackie Chan ya Mike Mnesa wenda kwĩtwa Mũtembe iwe. Mwema, Mũtukũ Kĩloso, yazia, ve mũvuveze na nyuki nĩ tune. Mũtemba wa yĩu vau. Yue, nĩetwe vu Mwala, nzyaĩwe vau. Ngasomea sukulu wa Kyawango Primary School. Na ngoka Masakũ ngasomea vau secondary. Ĩla mwĩtaa secondary, ĩla kya nĩ, yaani yu, kĩla kya andũ aima. Na ngatwaanĩa vu. By the way, nĩ family man. Mũveti wakwa etawa Catherine Mweni Mũtukũ. Syana nĩ ici. Itatũ. Elizabeth Kaleche Mũtukũ kana Shishan. Shishan. Yes. We, tia ndadi. Ve kĩmwana kĩtawa Samuel Mũtũa. Kana nĩkĩtaa ya ũkũi. Bai kana kate ĩsyĩtwa ya kũia. Ya ngũi. Ya kũia. Ya ngũi, wa, kyo ketawa Samuel Mũtũa. Na ĩkerara? Kĩmoya. Kĩmoya? Kĩmoya mali kwa ziada. Tyo ĩsyĩtwa ya kũia. Ve kangĩ ketawa Daniel Fundi. Kana ĩteta tata. Nako nĩketaa Kĩmondolo kana tũketaa tata. Kĩmondolo tũyũ, Kĩmondolo tũyũ mwana na kala kavidioni. Ngoma kau akathĩsya ĩsyĩtwa yĩu tũkwenda ĩsembela. Lakini, ũũ andũ amũte sho? Shishan. Shishan. Yes. Shishan. Shishan Liz. Ĩsyĩtwa yĩu ũmisye vaka nĩ inywe. Yu Gen Z namwĩta, Shishan. Yu namwĩta cartoon. Mũnini. Shishan, Shishan. Shishan Liz. Ndiye mama tia ndadi. Syana. Eh? We makwa. Makwa. We, lazima mwende. Good, wametambulisha, wametambua sana. Terry Makaweza, karibu sana Mũtemba. Muziki wa Kalile za tinia mwene sinema mũno sana. Alafu wĩndĩ ngasyawa nthĩnĩ wa family. Aume nana. Na eĩtu meana? Elĩ. Ĩthe akwa. Kuma 10. Title. Na ũtile monza, itwasi ũtile monza iwe. Ye. Ũvikie ĩthe yaku. We ndivika vuma. Mzee ũcio ai mũkali. Wewe syana syaĩ ũtitele. We. Matukũ nĩ ithi sikia wakinge. We tũkia. We wa katano wa mbere wana. Nye, nye. Nye ni nye lumaita. Nĩ wa last. Yes, nthĩnĩ wa family yaku. Kũmasha maybe ĩthe yaku ndevo. Anetiwa mwaka ũũ, February last year, 2021. Na mama? Nake mama etĩtwe 2018, mwezi wa 6. Lakini rĩngĩ mũzee kwĩta ũkonga yana. Sha. Mamwe anaĩte tu. We. Yasu na nenge mumo wa kwĩkala. Yes, asu mo nengĩ. Ndesio masya leli. Ũyũ kĩ myaka wĩ floor yĩva? Nĩ 40s. Wĩ fourth floor? Fourth floor? Yes. Ĩsu yaĩ mĩnaĩsu. Ĩ, nĩ o vaa saa, ndinamba vika saa 7. Ai, twĩ 10. O tĩte tĩ vaa saa 8. Yes. Twĩ 10, ũtekamina 24 hours. Yes, o twĩ 10. O twĩ 10. Ona wa ndikwe ndina haraka ya ũthi nye. Ai, wĩthi va? We, wathi we wa wĩli kana bado ndwezi wathi wa serious. Nye wathi nĩ wangwatĩte o tenange. Nũndũ ta yu nambĩĩsye kanisanĩ. Tũthaithaa ĩkanisa ĩĩ yetawa AIC Kathithiama. Kwanza, pastor itũ etawa Pastor Kipanga, twĩ Reverend itũ etawa Amos Ndunda, na ti nthĩnĩ wa nĩtawa DC, nĩ ya Kĩw'anzũkĩnĩ. We nũendaa kanisanĩ? Mũno vyũ. Nĩthaithaa AIC Kathithiama. Kana kũnaa ngita wathi we? Na kũnaa tene, yu ĩsĩ yu mamona tene ekia tene, lakini mwana akwa atwĩkie satani. Lakini yu nambĩĩsye kanisa yu, wa ngita wakatwĩka wa kanisa yu nye na twambĩĩsye ngitaa na ithembe. Nyie naseũvie kĩthembe kyaĩ kya mbwaũ ũu na kĩthuma kya nthia kana kavii. Ithyĩ twakũnaa ũu namo yetawa battalion, twakũnaa wathi mũno vyũ. Lakini ngitaa isu Joy together. Twakũnaa, tũkona Yesũ taũkĩte. Twakũnaa battalion ya aũme, twakũnaa, twethaa tũilye C curved. Ĩĩ. Mwatũte kĩndũ. Twakũnaa. Mbosa ngitaa nĩ ndongo nĩ kamũka kanisanĩ ũtonya ũlilikana. Na ĩndĩ ũtambĩta kũna, lilikana kana ĩndĩ nĩkwĩe Mũtongoi FM ya Kĩseveni. Oyu tũneena Mũtongoi FM ya Kĩseveni. Nĩkwĩe nĩ 100.3 ngalĩko sya Kitui, 100.2 ngalĩko sya Makueni, na ĩndĩ 102.9 ngalĩko sya Voi kũtheea South Coast. Twĩna ilungu kĩla ĩvinda kũtambany'a naku kũmanya ĩndĩ kana we mwĩthukĩĩsya kana mũsyaĩĩsya nĩwekala ĩndĩ wĩ kyeninĩ kwĩmbwa Mũtongoi nĩ yaku we Mũtongoi. Lilikana kwakya tene vyũ, twĩna kĩlungu kĩtawa Tũathimwe, wĩ nake Robert Mũtũnga. Kwakya, ve Kasudi ya Ngove, MC Toto, na Robert Mũtiko, ndũkolwe ĩndĩ ve saa sya Ndumboni. Sasa nĩkũtũnda nĩ kuma saa 4 nginya saa 7, wĩ nake mũndũ kwĩtwa Alinda kana Manyanga. Saa 7 ĩndĩ twĩna asomi ma mavora ve Charity Chambo, twĩ nake Michael Nyamai, twĩ nake Octobius Mbithi, twĩ nake Betty Wambua, na ĩndĩ twalika ĩndĩ nthĩnĩ wa nĩ kya vyongwatĩlo kuma saa 7 nginya saa 10, twĩ na Peter Maunda, twĩ na mũnango wĩtawa Dante Kimura. Ndũkolwe ĩndĩ MC Bob na Gerika nthĩnĩ wa nĩvovye nyaĩ, kana ĩndĩ saa ya majioni kuma saa 10 nginya saa 1. Na ĩndĩ Reggae Mania nĩ saa 1 wa wĩoo nginya saa 4, wĩ nake DJ Rati na mũndũ wĩtawa Mũtoto the Empress. Ndũkolwe ĩndĩ ũtukũ saa 2 twĩ nake mũndũ wĩtawa ĩndĩ Kasta kana Ann Mũtheu, nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ngũnũ. Ĩthukĩĩsye Mũtongoi FM nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Kama kũna kanisanĩ. Kwatwĩkĩie vaa mindo, twĩw'e. Ndiĩsĩ mambĩa mainesa ũkwatany'a. What is? Twenda kwĩw'a ngitaa. Na abeka nawe tũsokona baadaye. Na akakũnwa kanisanĩ, wesi ũnũla kĩseke iva. Thank you. O ngitaa isu kanisanĩ, kaniumbũle thavu wa mbee wa Umbũla. Mashabiki na mbee wa Ngai. Ngitaa isu sya kanisanĩ nasyo twaendaa nasyo mũsyĩ. Nũndũ naĩ choir master. Nesie ũnene vana atwĩka choir master. Yu ngitaa nasyo twaendaa nasyo mũsyĩ. O isu sya kanisanĩ sya box ngitaa ile. Na ũla wĩkĩte effort mũno, ũtũya etawa nĩ late. We waĩ kansala witũ myaka mingĩ mũno, etawa Kansala Mbũĩ. Nĩwe wĩkĩte effort mũno. Nguma sana. Mbũĩ, etawa Mbũĩ. Aĩ, mũzee ũsu aĩ nguma mũno ta mũzee ũngĩ wetawa Kasoa. Wa vaa Mbiũnĩ. Ala makansala mai kusema. Yes. Nake kansala ũsu wetawa Kasoa, asyoka ũsyaa mwana wetawa Thomas Mweu Mwanzia Kasoa. Nake atwĩka MCA. Kasoa Junior. Ĩĩ. Na asyo makasya makai. You know, ayu atumia asu mai nini. Mai ũtoni. Wĩtwa kanisa, wĩtwa ũthiũ. Ĩĩ, yes, ndyaĩ kwenda kwakwa. No yĩimũ yĩĩ no kũvĩngĩswa. Lakini nĩngĩ no vo nesie kumĩlĩla. Ithe yu twakĩla twathi na ngitaa twĩvatha twendete kũna mbathi isu, kwenda practice ya kyaũ, mbathi sya kwaya. Ya kwaya, twĩka practice ya ũnĩ. Tũilika vu tũikũna o. Pole, twĩka practice ya ũnĩ. Ĩĩ. Tũilikya katũngwa vau. Katũngwa. Kailikĩlwa vau. Kailikĩlwa vau. Vau, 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 nĩwe, no practice. Twaendeea ithyĩ. Na ngũlilikana, ona twambĩĩe kũkwatĩthya, yu twosaa ngitaa isu by the way syaĩ sya box, lakini twavika, twambĩĩe ũseũvya ingĩ ona sya mbwaũ ta electric teno. Na tũikwatĩthasya kĩnandanĩ, wĩsĩthĩa kũno kwĩw'a ta electric. Na yu ĩla naumie primary na secondary school ĩla naendie, ve kanisa ya ABC, yetawa ABC Kĩthayonĩ. No vaa Mavĩvye. Ĩ sukulu yendaa mĩweta mũno. Ngatata. Ĩ sukulu ya twesi mũvĩla na kaũ. Niĩ ndevundisye ngitaa nesa yu. Wathi sukulu ĩla mwesi mũvĩla, ĩĩ, na kaũ. Ĩĩ. Masomo baadaye. Yes. Ĩĩ. Na yu vau wesethĩa ve kanisa yo vu yetawa MBC Kĩthayonĩ. Vaa Mavĩvyo, vaa Masakũ. Ũita, nĩkw'o nakomanie na mĩna mwana wĩtawa Sami Kasee. Na mwana wĩtawa Muma Maspidi. Sami Kasee nĩ ũla ũmwe? Ũla ũkũnaa bass guitar, yu twakomanie vau. Asi, asi. Ikundi ũketa ĩthũku mbee. Ĩĩ. Wongela Sammy Kasee na ongela ũngĩ. Na Mumo. Na kajamaa kangĩ, I'm sorry, ketawa Peti, lakini kĩu ketiwe. Ai, twoka twakomana yu na, ĩndĩ yu twambĩĩa kũna vaa, yu tũkavithaa vu, bado tũkoka vaa kĩlavu ĩtawa Omoa. Omoa. Club Leo yu. Ĩla ĩtawa Club Leo. Club Leo, wakũna Club Leo? Yes, kĩtwa Omoa. Yu twĩvithaa twĩ sukulu tũkoka kũna vu, ve band kakũna vu ketawa Wanatuko. Wanatuko? Ĩĩ. Sammy Kasee kũna bass? Ĩĩ. Na wĩ kũna kyaũ? Ndakũna solo. Kawaida na kwina. Nake mwana ũcio ta Mumo Speed. Aitũkũna ithembe. Mwĩ sukulu? Ĩĩ. Mwesĩ masomo kaũra ngitaa? Yes. Ti vaa sukulu ya Mwindi. Wathi vau yu? Ĩĩ, yu vau, vau yu. Kũtwaza wa mbee, wathi na Sammy Kasee. Na mwana ũsu. Ĩĩ. Asu ma mbee kũlika, kũkũna kĩndũ kĩkewe. Ĩĩ, yu kũkũna kĩndũ yu. Na ithyĩ twa, yu twoka, yu twa. Ũmasoma no sio mina. Nĩnaminie. Mamina form 4? Ĩĩ, no, ndũkakwalile akwatie. Aye, ndiso kũkũlya. Kwani kũkũlya ata? Ndiso kũkũlya ni. Yi? Ndiso kũkũlya. No, kavalũa. Ĩĩ, na wanina. At least no amina form 4. Ĩĩ. Ya. Kavongo na kĩu kĩchoka, kĩu kĩa mata kwa valũa ũsu. Ĩĩ. Alafu, twathi Ilovi. In fact, vaa nguma sitũ syaumie twĩ vaa Masakũ yu twesewa. Tatũmona nĩ. Yu vaa Masakũ wetawa ũ? Netawa Simon. Vai Mũtemba. Netawa vai Mũtemba. Kĩndũ kĩnambo Mũtemba. Yu tu twa. Ũsu mwaka nĩ by the way? Nĩ 90s, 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 97. Yo miaka hiyo. Kũ Kĩmangũ Matini no wameona wa vandũ. Kĩmangũ nĩ asiolika. Ye? Twambekana naku. Aya. Mwathi Ilovi. Yu tiwo, sifa sitũ syaumie kwa tuka tũmwana tũkũna wathi mũno vyũ. Tũkũna, twakũnaa ngitaa mũno. Club Leo nayo ũmũnthĩ. Ĩĩ, nayo wa mũno. Ve makazi me maũlilikana kana mwaĩ ũkw'ĩte nĩ. Timu ĩla wamĩlĩa aye, lakini. Vaingwa waita mwakomana nayo. Hapana, ye, maende, mingi mekia ate maumie vau. Lakini management. Iyo, we mwĩlilikana. Mwe no mweneka ate. Aya. Twathi. Nĩwathi, naendie mũtaa wĩtawa Huruma. Ah, ũsu nĩ Ũkambanĩ? Ĩĩ, ũsu wĩ Kĩkambanĩ. Ũkamba Huruma? Ĩĩ. Twalika ũu, twambĩa nĩũmana na makaĩndĩ, yu twatwĩka nini, twambĩa yu, twalika yu, wathika, tawandika, wĩsĩ kũka, ũyitwa ivalũa no mbandi tofauti tofauti, mũithi mũkũna squad, ũyĩwa. Mbandi ya squad ya mbee wa kũnywa, athile vile. Ngũnĩta Katito. Katito? Yes. Ũla watwaie Katito no? Ũla watwaie Katito no? Katito natwaiwe na wetawa Kakai, wetawa Saimo. Ũmandwaie. Wĩsĩ yu, wĩsĩ ũkwĩtaa kwathĩanĩwa. Ketha wĩsĩ nĩ kwĩtaa kwathĩanĩwa. Katito wathi watonya kĩndũ vau. Yes. Aya, nĩ siva syathi, syathi. Anandika. Kana Katito, Kasyoki aili ata? Kasyoki mwana wa, ndai, aiye mwana ũsu nengewe, aĩ mũkalĩ. Ngitaa nĩwamĩsĩ. Kasyoki nĩwasĩ ngitaa? Tene kũvĩta kiasi. Ĩndĩ mwakasya ata? Ũmanyaa ata kana mũndũ nĩwĩsĩ ngitaa mbee? Ngitaa ũmanyaa ĩ. Mũndũ ũsu esĩ ngitaa syonthe, solo, rhythm, bass. Lakini nĩona nini yake yu. Yu, twasye yu mũndũ ũla yu, twasye tonasye standard ya tonya sindana ngitaa na Kasyoki mwa. Either Mwania Kilimambogo ama Bosco Mulwa. Kilimambogo alikuwa anajua ngoma? Mwania? Alikuwa hatari. Mwania alikuwa hatari? Ũkethĩa ndio amekwata ngoo na maana ĩtiũniwa. Ai, kita kwĩneenia. Lakini Kasyoki e mũkalĩ. Kasyoki, mwanza nini imembea, okay. Mwana ũsu wesĩ ngitaa. Wesĩ ngitaa. Ithuĩ tũkĩtaa kwĩyĩatĩĩsya. Ithuĩ tũkĩtaa, leu ya ũvoya, ya ũmantha leu. Ĩ ngitaa tũkũnaa ithyĩ. Wesĩ kĩnwesĩ ngitaa. Ithyĩ compare sya mũtwe ũsu, ĩ ngitaa tũkũnaa. Serious. Asu wesĩ ngitaa. Ai talented. Kabisa. Ũndũ wesĩ syonthe. Mwavundĩasya andũ kana we ailyĩ ata we? Ngitaa ndĩvundĩanaw'a. Ũkĩtawa mwathano ĩ atĩ? Kĩtawa sisyo mũndũ akũnĩte ũkosa kĩndũ vu. Wakũna kĩla kwasya. Thaa ilu. Na ngitaa no ĩtha lazima wĩthe wĩna nthakamenĩ. Ta yu ta wĩ mũndũ mũima ndwĩsa ĩvundĩasya ngitaa. Yu ta yu ũkawona ũkenda wenu mama. Yani mie. Na lazima na mende ya kĩtũma nyamũ. Ĩvundĩasya wĩ mũnini. Wona ila mwana wona syĩ mbũlũlũ iyĩthya. Ngitaa ĩvundĩlaw'a. Waneneva vai kĩndũ. Ai, vai kĩndũ. Wĩthaa wĩte maũndũ maingĩ. Nĩna fulani ya kwambĩa mbandi. Ai, ndũkatate. Lakini ĩthambĩa wambĩe kwina. Lakini yu ĩ ngitaa ũlwa. No wambĩĩsye wĩ mũnini. Na yu mũndũ wĩtha, yu, twasi wĩ myaka 30 wĩvundie ngitaa ũsoma ũtethie kũete lĩu nyũmba, ũvũngũ. Hakuna. Wĩkenga we mwene. Kwani ve mwasomie kwa Kasyoki, ũtekolwa nginya ũmũnthĩ? Okay, ndwasomie kwa Kasyoki? Kasyoki ĩ, aĩ star, yani aĩ mbosi mũseo. Ndaĩ ĩsĩ mastaa no tũmonete o aingĩ nĩ ũmwe. Kono angĩ meũkũnwa imwana me stage. Kona angĩ mena mĩsomo mingĩ kana maringo. Kesethĩa mũndũ, angĩ matakethasya andũ. Angĩ meosa tũtaxi tu makatembea natuo, angĩ meũtembea na mabaonza. Yu ndatwaa na isu. No sio kĩndũ vau. Aĩ mũtũlĩu tu. Yes. I was very humble. Mwathi wa mũkakosana we nake kana? Kasyoki ndwĩkosa, wĩkosa nake Kasyoki va. Vanyu, yani, I is so humble. Yani, ndai maũndũ maingĩ. Na nĩwamũtavasya ũndũ mũngwĩka ta mũndũ nĩmũtheka mwĩ eka iyo na eka iyo. Yes. Ve mũndũ wambĩie kana Kasyoki aina nĩwakũnaa pia Lingala. Ningĩ ti kwĩ talented mwana ũsu waiwathi. Ona one man guitar, Lingala, yani, ona reggae, yani mwana ũsu e talented. Wendi kwĩ talented. Ai talented kabisa. Wewe si guitar. Wekalangile, wekale kwa Katino vakuvĩ ĩvinda yana? Wadiũ twakalangile wa yu, saa ingĩ mũno mũno yu. Yu mbandi ta isu nene, wosaa etha ita meũthi ũkũna vandũ. Twathe me na, mate, makolese mũndũ wa solo. Kĩw'a, tuite wa Simon. Ako tũthi nake squad isu, mũkathi nake suo. Kana ethĩwa mũkondo fulani, ethĩwa mwendete Mombasa Road ũkathi. Lakini yu, ndiasya kana ĩvu naekala mũno, ive mbandi yu nekĩlile wasethi at least yu na. Yes. Wendeia ũko kwa Katito? Neethĩie Saimo, Kasyoki, Kĩlũnda, kanethĩa wa Chaka, kanethĩa Nzombo. Nzombo eva? Nzombo. We Nzombo ili ata we? Nzombo ikamani kanini, kai kaseo mũno yu. Iko katai pia kayai maũndũ maingĩ. Kesi ke kwa kwina. Ai, osa solo. Ala? Nzombo no akũna solo? Solo ya si, Nzombo kate solist. Chris Nzombo? Chris Nzombo, ako tena akũna solo na, ona sio nda akũna lakini yu solo yeye gitaa yake. Ona rhythm no akũna. Akawa kai ndũ mũno, kai close mũno na Kasyoki. Ĩĩ. Ona kwa kayai maũndũ maingĩ. Kayai ke ũthatia. Kai kamani kateke kanini. Kai ndũ mũno. Nzombo ekiara we? Nzombo akĩtie o kwĩw'a naĩ. Okia mbaĩ kala, oga naĩ, ĩvinda hiyo Nzombo yuka kwĩw'a naĩ, twaĩ nake Kĩmangũ. Ĩĩ. O mama ndiye Kĩmangũ. Ĩĩ, aumie Katito yoka Kĩmangũ. Nzombo twakomanie yu ne, yu twathi vale kwanza yu twakomanie nesa yu nĩ Kĩmangũ. Kwa teta na mbĩtĩa. Nĩ nani? Teta na mbĩtĩa. Mbĩtĩa? Mbĩtĩa imaanisha chao? Yu te, uniform toka, uniform twekia uniform ya green. Na saa ingĩ, ũkethĩa ma uniform ma lesi. Ve uniform ya yellow. Yu wekanie na Nzombo tiwa tiki ya yellow. Mũtĩ wa mbĩtĩa. Yu teta na mbĩtĩa, yu andũ ala angĩ onthe ta 12 mekĩte green, ithe tikĩte chao, yellow. Mũtĩ wa ndogonĩ wa ya mbĩtĩa. Teta na mbĩtĩa, nĩ na Nzombo. Akimwenda sana. Wauma kwa Katito? Toko mbandi ingĩ, yu wese toko nĩ vati va. Yu wone sio kayu naandika mbandi yetawa Kĩmangũ. Wekalanga vo? Ĩĩ, Kĩmangũ ndakile. Nũka Kĩmangũ twilika na ĩ volume. Mbithia mino kuna kadogo ũu, twalikile Kĩmangũ. Volume 5. Nalikile vau yu, ati kwa volume 6 vau. Wende kundi ya yu tipo no, yu binda yu. Mungie vau, saa isu mungie vau. Erora, mwana kuna ale erora. Kasea ivo. Aye, Kasea na nabolika. Kasea na sio, Kasea na kolika, na sio kolika Kĩmangũ yĩ kũ volume 15 uju. Oh. Ĩĩ, wone, ona. Huwa bendeo. Vau naethĩie Pastor Maiti. Pastor Maiti. Ama etawa Sendi. Sendi. Musinga. Sendi ovo, Sendi. Ĩĩ, Sendi ovo, Sendi ovo mantha. Sendi ovo, vako no vache valogio va. Nethĩa aume metawa Makuti. Nethĩa Changanyikiwa. Changanyikiwa etia ucho. Aiwe. Masitwa mathi rũme. Nethĩa wetawa Kĩng'ea Savimbi. Oka nethĩa Chalo Junior. Chalo Junior. Ĩĩ. Ame angĩ. Kwa nĩ wĩrwa Pastor Maiti. Pastor Maiti. Nethĩa ũkĩ. No, masyĩtwa kwetu ti kawaida mwana mũsio ti mwana wetu ya syĩtwa. Kana ũtonya ũweta kĩndũ o wathinĩ waku, na kĩndũ ikate. Kayosa waku, kaitwa ĩsyĩtwa yaku. Ĩĩ. Aili ata nake? Pastor Maiti. Kĩwathi yani. Ai sawa. Na imu kwanza yu mũndũ mũmaliza mũtu wa mũtungu, ta mũtu wa kũtunga mbathi. Ai ona mbathi mbingĩ sya changa, aka iwe watunga sya Mwambi. Ĩĩ, na kũkũna solo. Akũna solo na rhythm syonthe, wakũna. Ai mũtungi yu mũno mũno, na kwanza yu, ona mba, ethe Kĩmangũ, ona kĩchanganga, nĩwachangia mũno kũtunga mbathi. Kwa ndavye, yu experience yaku ya Kĩmangũ na Katito, pai difference nyo katĩ wa mbathi syelĩ? Yu difference ĩla yĩvo no nini, no kĩla mbandi style yayo. Kĩla mbandi ĩthaa na mĩtalatala yayo. Tondũ ũtonya ĩtha mbandi ĩmwe ũkewa ĩ, kũũ kũyĩsawa kĩkĩ, kana kũũ kũyĩkawa ũna, kana kũũ twĩkaa. Oya nĩ ĩsethĩa nĩweethĩa ve o tofauti. Ũndũ mũneekaa kũya kũtiw'o kwĩkawa. Na, okay, andũ aingĩ nĩndavĩtw'e na andũ makewa ve ĩvinda yu ĩtha Kĩmangũ na Katitũ syasembanasya ũkethĩa Katitũ e vaa, Kĩmangũ e vaya. Nĩ syĩndũ ile mbio. Ona yu ona ũmũnthĩ, ona ũmũnthĩ, Ũkambanĩ kũvuma mbandi ta iana. Ina. Ina. Wĩsethĩa isembanĩtye. Kũ Katitũ na Kĩmangũ syasembanĩtye. Ĩĩ, na voka veyongela Simba mũndũ Mũkũyũnĩ. Cheza, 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 cheza na ya baby. Mũkũyũnĩ. Ya Simba. Bada. Kula waya. Aya, mimi na jambo sana. Wewe mimi nakomenya nake mũtani. Wala. Simba. Yo Simba masemanie memera. Simba mũndũ kwa mũvyũ? Ai. Simba? Ai, Simba no okie ate thĩna waĩ mwingĩ mũno vyũ. Simba no aetete thĩna vyũ. But sisi Simba nĩ sisi na Simba mũndũ nĩngũkwenda we. Ĩĩ. Ĩĩ. Wethe Simba mũndũ una, wethe Simba mũndũ nesembanya na Katitũ. Ĩĩ, nengere twĩ sure vaa Masakũ, wethĩaa kĩvanda kya Katitũ, kya Mũkũyũnĩ na kya Kĩmangũ. Na wethĩaa mashabiki wĩthi ũkethĩa mũndũ ena mĩũlĩ ĩsu yonthe yĩ ĩtatũ, nĩ ĩlikĩte kwa Katitũ, na ye kwa Kĩmangũ, na ye kwa Mũkũyũnĩ. Enda vala ekwenda. Na wĩoo twamina show, twokaa vaa taoni. Wĩthĩa mbandi ĩmwe yĩlikĩte yĩ Ngunganĩ, ĩngĩ International, ĩla ĩngĩ tonya ĩthĩa ikũnota vaya kanini, vaa ikena Israeli o vandũ vau. Wenda vonthe vashonete. O kĩla mũndũ, wĩthĩe mũndũ asũnganga ĩsu akauma, akathi ĩla ĩngĩ. Yani mashabiki mendete ũu mũno. Kũ Katitũ pia na wesethĩa nĩ mwaki. Yes. Kĩndũ kĩmwe wasomie kwa Katitũ. Not kwa Katitũ, kwa Kĩmangũ, sorry. Kwa Kĩmangũ ĩ, nasomie kĩndũ ta discipline. Discipline yaĩ ĩũlũ mũno vyũ. Kĩmangũ ena discipline. Vyũ. Katitũ vaya nĩ humble. Nĩ humble. Ndena maũndũ maingĩ. Ĩĩ. Lakini Kĩmangũ, we, ve discipline. Ĩĩ, ũndũ kĩndũ yetawa kunda vayetawa. Nĩkĩ? Twakundaa baada ya wĩa. Ketha ũla ũkundaa. Yes. Kwa Kĩmangũ yanusawa. Wĩ wĩanĩ. Kana wĩ vau wĩ stage. Vai kĩndũ kyetawa ĩĩ, wonekane wĩte katasi kakaku vaa kana Ona shabiki ũmwe kwĩasya, nde wa twĩlĩ. Ya, wĩsonywa mwamina wĩa. Ona ve wathi wainie asya tu, ona ũkĩ tũitaa baada ya wĩa, bla, bla, sito, na nĩw'o ti ũvũngũ. Ũndũ onake wanda ũnusaa, yu mbeenĩ. Anesie kũnywa mbaa miaka ya mwisho mwisho. Ndautina. Ai, ndautina. Kwanza, au waumenete. Uwe wethĩwa jatilo maana meana atatũ. Wethĩwa ũkwete. So, itatũ ici athi mũsalanĩ waku. Vai manager ũũ wetawa Mwindi, oi hatari. Aite wake kũtembea ũku, amũsyaĩtye. Labda ũkithi vandũ kevithi wĩkie vandũ kũkunde, kunde. Lakini, mwana, ai, enda. Elo akunda rekodi. Ai. Elo akunda rekodi. Ndakũtavya. Aki ni kweli. Nũndũ woneka andũ ailila mesanĩ wewe, saa sya wĩa nũvũngũ. No endi kũndũ wĩvithanie naku, lakini naku wamanyĩka, shida. Watilwa mũsalanĩ. Kana ũkamua wĩa. Nĩ wakwa Kĩmangũ, mwekalaa inyuothe vandũ vamwe? Kĩmangũ mekalaa va International Masakũ. Ũwekalaa vau? Aye, ndyaĩkala uye, na nauma Ilovi. Na ndasi twambĩasya wa kana. Twambĩasya wa International. Ndasi ambĩa kũna wa kana. Nginya wa chuma. Ona wetha no ndasi ote 10, lakini ti la, itwa kũna International wa kana yo nĩ ndasi yatuka ya ũmantha fare. Itwa vota wa ũmantha fare, itwa vota mbayo sitikala, bekala vau. Na yu kwoou na mĩio yo vu kĩla kĩndũ kyonthe vu na yu. Kwoou takũnaa vu wa kana. Kana yu tũkwate mbesa sya fare yu ketha tuma u ketha twendete mali wa kana. International nĩkĩ? Nĩyo principles syakwa. Nekalaa Huduma, ola una nekalaa vu. Huduma. Ndio hiyo family. Oyo kijana. Kĩmwana kĩnini. Pambalanzi ya rendi kuna Kĩmangũ. Yes. No kawa kana, by the way, no, ebile yo na ngalĩ kũkũ kamaza kuta iwacha 50 shillings, I think so. Yes. Benedict Wambua, shauri ya mbendeke sana. Kaloki Nzangi, ũsu nĩwe mwene wathi. Mũtĩsya Joseph Biado, welcome me on board, karibu sana. Benedict Wambua, ese mwene wa sinema, ndathela Naomi Mwangangi, ũsu nĩwe mwene syana. Ũmũnthĩ tũi, okay, sawa. Mũndũ ũkĩtwa Benedict Wambua, mondo ũũ wa Ilovi Umoja kĩambĩte nesa, Lishan, mshauri ya ndadi wa maine yaani ndadi wa shi. Mwema Mũtuku Kilonzo na kona Kaloki Nzangi tusongere nesa Tabs Spencer Mutunga. Embea tia ndadi. Ore ndete, etheri mbia kete simu na ũsu. Nĩ o vaa Sultani kwa Mũthaisu nditũlanga matunda, nditũlanga matunda ma kĩsomo na maaũ. Mũndũ ũkĩtwa Mũkangi wa Suu mwene sinema, Alex Mũtuku mbea kũlya Mtemba nĩw'a nĩwĩsĩ karate nĩw'o. Tũsũvika kũmũta Mwema Mũtuku Kilonzo mĩtĩ no ĩtano. Paul Wambua kĩambĩte nesa kũu, Kevo Laban, embea tia, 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 chau. Embea tia ndadi Chris Kilai CJ kethia Mũtemba sana. Thank you so much, Chris Kilai CJ. By the way, lupeta wane show matukuni. Thank you so much. Kaloki Nzangi, nũthũkũmĩte, Kwa Mbovi tũthi vu, Kifaru Fabian, this guy is very humble. Uko wake wĩna lokwata Kevo, Boni Kilonzo, please Biado, hebu uliza Mutemba kama ni driver wa Songo. Tusubia ku. Wekale Kĩmangũ mbee ũvike kanata? Myaka around 3. Wauma Kĩmangũ wekata? Nalika Mũkũyũnĩ. Ĩĩ? Kwa Simba Monde yu. Wekalile na wathũkũmie na nje ya ndi syonthe. Syonthe. Wethĩa Mũkũyũnĩ nake Simba Monde ili ata, we John ili ata, we John. John we. Onake wa yambo. Nĩ maũndũ maingĩ. Kabisa. Kwanza yu nũndũ yu naĩ manager wa Mũkũyũnĩ. Ja. Yes, ninyie naĩ manager. Aina Mbaika. Ĩĩ. Pole sana. Tina atumia angĩ metawa Somba wa Masove. Somba wa Masove. Kana Somba Mbovi. Akuna Rhythm. Rhythm. Kana Mbovi. Kana Mbovi nake kuna nyao. Rhythm na solo bado. Na ĩka. Yes. Matsua kainongo. Manaitwa Kang'ati, watu wa kwa Changanga. Kang'ati. Ĩĩ, akuna mbezi. Manaitwa Cholo Otoyo. Cholo Otoyo. Chalo Otoyo, Chalo akuna Otoyo. Mbezi. Kamani kangĩ ka brother, waketawa Mbatha ka brother wa ka Mwanya, Mwanya wa Kilimambogo. Mwanya wa Kilimambogo. Kamani ketawa Patrick Mutie, Mutie watu wa Kĩmangũ, twesio kama nenge bado Kĩmangũ. Na Mutie. Aya, na mwana ngwĩtawa marehemu etawa Mũlũsya, etawa mwĩtawa Mũtinda Mũlũsya, kana Mananga, ĩĩ. Na mwana etawa Kĩlũnda. Kĩlũnda. Peter Kĩlũnda. Nayo the Stones. Wetawa Stones nĩ weva ũsu. Wetawa Evia. Stone, ayo Stone ũsu ethaa na mbathi etawa Sekete. Nzekete. Sekete, ĩĩ. Ũsu ethaa na Bosco na nini, na mwana, na wetawa Chelima Diamba. Asu matũaa vaa Masakũ etawa Stone. Ĩĩ, asu Stone. Ĩĩ, etawa Stone. Nguma sana. Akuna mbezi. Ya, kuna cho. Kuna mbezi etawa Stone. Anyway, no waendie lakini no sawa. Oh, no, watutie Stone. Watutie Stone. Ndio watuko. Mbona weta Stone wewe mwema? Aiye, ndio ndiko na uno. Walikana cha. Aiye. Stone namwelewe. Nĩ mũndũ wa azima mũno na kwa ndio moyo. DJ Kelesia Mutemba sana nĩ mwana wako aetwa Kalinda ewa Mbwani. Wakeja sana mwana. Sawa, si huyo wa Kiwanza ũsu. Wa Kiwanza. Kiwanza kwa jana. Mwana. Stone, weka na Stone, twambe kana Stone. Itoka Mũkũyũnĩ. Twachapa, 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 kawaida yumba ndi zumba tusemanye zikata. Sitatũ. Sitatũ. No kana mwa Mũkũyũnĩ nasyoka Kĩmangũ bado. Yeah. Ĩĩ. Kana Kĩmangũ, ino kĩma Kĩmangũ. Ndicho wasomia kwa John Simba Mũndũ. Kwa John? John wendete peace, yani ndai maũndũ maingĩ na mbathi syake, ndai sya inumangana, ona yo ina syĩndũ syake. Nĩ mbandi syĩ mzeano. Nake nje unevundisye kwitha. Ngoka na ngoko ninye ngaoa. Yes. Ngalama yonthe ngaũtũngĩa. Yes. Kĩveti kĩu ngova na makanda. Aya! John wezi mabodo. Na kwere bathoi na kwa Mũtoko FM nĩ Kĩseveni. Oitũ nena kĩlungu kĩende kĩtawa ngũnũ. Nĩ 103.3 ngalĩko sya Kitui kũninia Masakũ, 100.2 nĩ ngalĩko sya Makueni kũninia Masakũ, tũkolwe nĩ ngalĩko sya Voi kũthea nginya Taita Taveta, ngalĩko syonthe nginya South Coast nĩ 100.2, 102.9. Ĩthukĩĩsye Mũtongoi FM nako tũna ilungu kuma ũikoma, ũitinda kĩla vandũ, ilungu nzeo syĩ lũkwata, ilungu nzeo syaku mwĩthukĩĩsye na ĩndĩ twasya Mũtongoi FM nĩko kana keo kala ke ũtũinĩ, kala ke nthĩ yonthe. Kĩsese kĩla kĩkyaimbe pyũ, kĩla kyeũ na kĩla kĩseo vyũ, na kĩla nĩkyo mũtongoi, kĩla nĩkyo kũsema. Hey, kya Mũkamba nĩ Mũtongoi FM na ĩndĩ manthana nayo ĩndĩ kalesa ĩndĩ anwele likana pyũ te andũ ma Nairobi ala meoteta Nairobi frequency, Nairobi. Nairobi twĩ, sisi watu wa online sisi. www.mutongoifm.co.ke ino kwĩthukĩĩsya anytime, anywhere. Kwĩsĩla ĩndĩ application na nĩ Google Play Store, enda o download application, twĩla nĩ Mũtongoi FM. Na actually nyina kĩlungu. Tũkomane ya vua katatũ, na kĩlungu kĩtwa Masũsya Nzũma. Wathi wa John ũtwa Masũsya Nzũma, nĩwĩsĩ. Kĩla wakatatũ na kĩlungu kĩtwa Masũsya Nzũma. Ũyũ nĩ wa Mũtongoi FM. Wethĩa we, John, we nĩ mũtũlĩu we? Mũtũlĩu nde maũndũ maingĩ. Na wĩsĩ, kwa kana kekala ola, o ĩthe kana ũla wakaea. Ĩketha wethĩa mũndũ we ũtendete maũndũ maingĩ, ndwĩkalaa o take. Yu wĩvo, mbathi sya nzĩano, sya niwe ndenda kwĩtisi. Nĩmũnendeiye John ndakengana. Okie namũkũlya kũndũ namwĩa ve mbandi ya wa mwendũ mũno, ambĩa, "Ĩ, nĩw'o." Ambĩa, "Nyau." Ve mbandi ya wa mwendũ mũno sana. Ambĩa, "Ĩ, nĩw'o ũndũ meka." John Siva mũndũ, welo Siva mũndũ. Wasyoka Kĩmangũ ĩngĩ, wasyoka ĩngĩ. Nĩtasyoka Kĩmangũ. Twoka twatina we, twatina, twatina. Nauma Kĩmangũ. Nasyoka ĩla ĩngĩ Mũkũyũnĩ. Wasyoka ĩngĩ Mũkũyũnĩ. Ĩĩ. Wethe na John ĩngĩ, akwĩa karibu. Ĩĩ, karibu. Akwĩra ata ĩvinda iwe? Ambĩtaa Simon. Simon. Ĩĩ, vunda ũsu ndambĩlĩsye ambĩtaa Simon. Ona ũmũnthĩ mũsima ũna ambĩtaa Simon. Ambĩtaa au. Kana mwana wa vundi. Mwana wa vundi. Ĩĩ, ambĩtaa au. Wasyoka kwa Siva mũndũ. Ĩĩ. Yu vu twakimangie ĩndĩ tivo nookie neew'a ta na. Hapana, nataka kwanza yangu. Iko nini? Ĩĩ. Na jaribu. Hakuna kamwe. Ketawa ata? Ketawa Mary Ndunge. Mary Ndunge. Ĩĩ. Nakũna saithi ya yu ndina producer. Ĩvinda yu twatengemea ma producer mũno. Nũndũ yu ta yu, for example, ĩvinda yu ũtakũnĩte na ma producer manene ta ve Matunda, wa Esther, na Tiriki. Na ũngĩ tamwĩta Mwalimu Mbugua, kana mzee ũngĩ tamwĩta Romance. Yu ũtakũnĩte na andũ asu. Yani mato produce, ndwa ya vinya mũno. Nũndũ ĩvinda yu no, sana sana ona ila siku ya ikuo. Nta Mũtongoi TV, no KBC Mũtongoi FM, no KBC ya ikuo. Na masaa nĩ kwambĩa saa 2. Na saa 2, kana saa 11. Yu no andũ asu, nĩsyakũnawa mbathi sya andũ ala mesĩkĩwe. Kana atumĩa asu ala maina mbesa namo maekate mbathi syoo. Mbathi syo no wetesĩ tũ nĩ mwini wakũnĩte wathi ũkende ena mbesa. Isi mbesa si maimbo kĩla mũndũ, ineenaa, mbesa ineenaa. Lakini ũla wa kwasya, wathi no mũnengete mbesa ũkende yu, yani mweneke stable. Twasya Mũsyoki. Kĩmangũ. Na Kĩmangũ no. Sio ũsyaasya, isipokuwa mbesa ineenaa, lakini no ũsyaasya ũkona ũndũ mũndũ. Ũndũ ekwĩkala. Maisha lono ekwĩkala. Ele, yes. Kĩmangũ we no wevangĩte at least. Makũna kaku kalika ngata mũtani. Alikangila ile saithi ya yu nũndũ ndina mbesa, ndina producer on promote. Kekangani, ũkekanganisye we. Aina ewa jiena kuna kangi ka kelĩ. Ketawa nĩ wavĩwa. Wavĩwa kana vathiwa na. Na kita ũvĩwa ĩndĩ. Ai. Newe kana akwata wana mũngĩ wetawa Mama Mbeti. Akata kuna kangi ka katatũ. Ai. Wavĩwa. Amea mwoko yu. Mwoko yu. Mwĩasele. Lethia niĩ noko yu. Ai, bana. Ndwakw'a ngoo. Aka. Yu nambovicha vu. Tivo ndĩirokie yu tovuo kĩsasanĩ. Na mbendi isyoka yu, twasye, for example, yu twasye yu twavika new millennium yu. Yu twasye twauma 90s yu. Yu twoka 2000. 2000. Yes. No Kĩmangũ tivo weteelo yu. 201. Ken wa Marioka. Ken oka. Iba baye. 2001. Baye, obi wambia ũka. Oh. Ile kwamba December na zita toka na ina Ũkambanĩ. Niye ũtabisia bau nĩ ngũsĩ thayũ. Mbobi nake oka. Na Yashoto oka. Na Mananja oka. Mananja. Yes. Mananja, Mananja ni ya Mungu. We. Nĩwona? Pavyo, pavyo. Nĩ mazema, nĩ mazema, nĩ mazema. Kĩmangũ ta jamba kwĩthwa. Kĩmangũ ta katilo yu mũkũyũ nĩ jamba kwĩthwa. Yu mekata. Nĩ mawĩa, lakini yu, yo Kĩmangũ, wesethia yu ĩla Mũsyoki wetiwe, yu nake nũndũ Mbovi ena umĩlanga Mũsyoki ovo. Yu nake yu Mananja oka umĩlaa na Mbovi, na Yashoto. Hai? Kathekani. Kathekani. Hii ni ti, ti, ti. Wesethia Mbovi na, yu Mbovi na nani, wesethia yu mamatiwa, yu bado, yu masemanĩtye mũno, yu na Mananja. Moka mathi, mathi, mathi. Yu tũendeangie. Ken nake tyo. Atokelesya yu. 2001. Karibu. Ĩĩ. Amĩta mbendi ya Millennium. Ĩĩ. Yu tivo ĩndĩ yu Ken nake waumĩlile ĩndĩ. Ken ndainĩte na mũndũ ũngĩ. Ken, mbandi wa kũna ĩta Kalũkũnĩ. Yayo, yake, na akwatĩte na mwana ũngĩ wetawa Kasusu. Na mwana ũngĩ tamwĩta ata. Ĩĩ, kwatene mbandi ya ũme atatũ. Na mwaka sio ũmwe Ken ya kamea, Nambie Ken enda eta mbandi Kalũkũnĩ. Ĩĩ, etawa Kalũkũnĩ. Kana ngwĩsue. Ĩndĩ ya tanyo nene. Yu etawa Kalũkũnĩ ya mbee. Na moka maemamanwa. Yaani, nyanthekisye mũno, imbea maketie kũaana. Twĩ tũla twaĩ vo, vai kĩtambaa. Vai mĩio, vai kĩtambaa. Ne stamp, na kĩla kĩcho. Ken wakuie kĩtambaa, Kasusu wakuie. Kalũkũnĩ yalelela vu. Ĩĩ. Ken wesie yu, ata. Akeni wa nini, too mwingĩ nini, vativa. Too mwingĩ. Ti mũseo. Yu nakwa yu katĩnĩ isu nye. Namba kata namba ũkolo wathi. Esa ĩthĩa yu nĩthi, ona saa ingĩ kwĩtwa nĩ ekũyũ ngathi ũkũnwa namo. Ou, kwanza ũthethĩa ndikweti, ngwatie mbandi sya Kĩkamba. Mpaka namba ũvingũa kĩnosi ũrumai. Talikwa kwenzanĩ. Andĩka mũnyosi. Ĩĩ, naandĩka imwana siana ilĩ. Itatũ, ilĩ. Ĩno yetawa Monte Cristo. Kinyozi yetawa ata? Monte Cristo Base. Monte Cristo nĩ mwamanya ata? Monte Cristo Base. Iwe wasya ata? Monte Cristo nĩ syĩtwa ya, nĩ kĩta ũu. Nĩ kĩta ũu na nthĩ sya nza. Monte Cristo. Ona na kĩtwa yosa nini, ũndũ ona movie-inĩ, nĩ ta Monte Cristo. Nĩ, no ta, nĩ mũtaa wĩta ũu nini. Yes. Wamba ũkũlika wĩanĩ ũsu we? Ĩĩ. Lakini ũkethĩa mũno ũkwĩkĩa mũthĩ ũsu yaku kwĩthukĩĩsya. Lakini ndiaĩ yu, nyie mũno mũno yu nakĩtaa, kana nĩ technician by the way. Nĩsĩ ũtai ũsinga, tũĩndũ tũĩ nĩsĩ ũtũsinganĩanja mũnango. Yu sasa na zingo na yo nĩ ndiko na imba ndingĩ. Ota andũ, ona Akarish na andũ angĩ. Ngathi mako, ona saa ingĩ kwethĩa nĩ no mbobika no mananje kama ngonganĩsye mĩio. Ta technician. Yu ona kĩndũ imanananye, ta kĩndũ mananie ta nĩ technician. Nĩ technician. Vaikomboa mĩio. Ĩĩ, kwata mĩio. Yu mĩio twasĩtũmĩa ya Karish, kana ya mbailo, na eke mbailo aindũma ndithia mĩio. Nyie kũthiũma kwa, nyie ndio tũkũna ngitaa nye. Technician. Na mũnaweza kũna ngitaa kwa mwene kũna? Nĩ, no mbĩsĩ na kwa wende ũtambĩsĩ. Ndĩsa kini ndienda saa hizi. Walika kwa Ken endi? Ĩĩ. Ken twanina, twanina. Technician wakolile ndi? Ndia, yu, ona nĩ kwa Ken bado nye, kwa Ken, kwa te maũndũ mena. Na technician ni, na nanewa yu stage yakwa ya solo, na nonye manager, na nonye ndeleva. Nambia ũkua Ken. Nĩ ndeleva wa Ken? Ĩĩ. Ela Prado. Eka na Prado, twambie kakaleke na Volkswagen KMB. Volkswagen. Ĩĩ, tabita Wanzanze. Toka toka Starlet. Toka Starlet, toka toka Pajero, ya KA atoa. KA? K, KA, K. KA, K. Ĩĩ. Yaani yule mũtongoi wa mbe. Twaendeea yu, vau, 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 nĩvativa. Yu twavika volume twa 17. Yu kwa Ken we naumie yu ĩndĩ. Kwa Ken, umie 17? Twĩ volume 17 yu. Wekalile kwa Ken. Na kwa Ken wasomie kyaũ? Ũla wĩtawa ũtongoi. Ũtongoi. Yes. Kwĩkala kĩmboss. Ũtongoi. Na kwĩkala twa thĩna, kwĩkala maisha twa thĩna. Yes. Eka, Prado, yani ũketha wĩw'a naku mbali kũna ano, yes, no, yes. Na nũw'a wĩw'a, eka no, yani, nũtambũa, nũkwĩtambũa naku. Juu na nasomie. Mwana ũsu atwĩa andũ ala maisha ma thĩna. Twamboya kĩla kĩvo. Wakomanie na ũmwe kwa Ken, wanarie ĩthayu. Kwa Ken, yu twakomanie Sanita. Sanita. Sanita ene aile kwa ene kwa mũno, ebo. Eh? Aile kwa ĩtũmĩkwa. Sanita tio kĩndũ yo, njandia. Ikichwa ngumu yake we. Ikichwa ngumu Sanita. Nĩ namba kũla ũnana wao, nĩ twĩtha na Sanita va. Nthĩnĩ wa kĩlungu kya kwambata, kwambata, ikũna live. Mwaka tano mũthelu ĩla, I mean, mwaka tano Sanita waiko, na mwĩ kana next time akoka studio kũtũkũnĩa wathi live. Na ĩndĩ nũkĩte. Na oka, akoka kũna ngitaa live, live nthĩnĩ wa radio Mũtongoi FM. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa TV kwambĩa saa 2 nginya vala ũnoe. Enda na mbandi. Yu nĩ mbandi ĩla ya mbee yũkũna. Nĩ ya Sanita, nthĩnĩ wa Mũtongoi FM live, na Mũtongoi TV live kuma saa 2. Ningĩ, kĩu nĩ kĩndũ alĩtwa lilikana. La Sanita. Kitema Tsunami. Kitema Tsunami. Katiboi. Katiboi. Mbasu. Mbasu. Wasiwasi. Wasiwasi. Masai. Masai nĩ wewe? Anaitwa Masai wekala wa. Nani, ve imwana imwe syetawa Olumbe. Olumbe. Kĩmani kangĩ kĩtwa keta, ta ingĩ, mbandi isu yaĩ, mangĩ ũrameta Mũtuku wa ni, mbandi isu yaĩ, twaĩ mwana 21, andũ 21. 21. Vai mbandi naona ya andũ aingĩ ta ĩvinda ya mbandi ya Ken. We waĩ mũndũ wa mbee kũandĩka andũ aingĩ. Twaĩ twĩ 21. Mwalĩ na stage ya mbee, ya kelĩ. Stage ya itatũ, na stage ĩmwe ĩkuĩte ta andũ ta thanthatũ, thanthatũ. We. Ala ma stage ya Ken nao, ala malika stage ya Ken nao. Stage ya Ken weethĩa twasye Kitema akũnĩte solo. Either Mbasu akũna rhythm. Na nani akakũna bass, mama ndamwĩta, mwĩta atendi, Kalũlũ ĩndĩ. Kĩthembe. Kĩthembe mwana ũsu wĩtawa Lumbe. Kana o saa ingĩ, mwana ũsu wĩtawa Masai no akũnaa ithembe. Twakũnaa ũu. Nakwĩtha na stage yaku. Nĩtha na stage yakwa. Nakwĩ na wasiwasi no alikana. Yeah. Wasiwasi. Yana ũsingara. Ambĩie makovi ala wakũnĩwe nĩ kĩni. Ethabu, ethabu. Ũsingara. Ũsinge, ũsinga, wewe yatuke wacha kwa. Aitũ wĩta kũtũmara. Akata kũtũmara. Akata kũtũmara. Ũkembea akanyua kwa yugo. Tiwo ĩndĩ inokie, ĩndĩ itwaekata, itiwo na inokie na ekata. Nauma kwa Ken. Yu navĩndũa nyota. Na waina wasya, ndwaima na thĩna. Aye, ndyaima na thĩna, vai thĩna. Mwana ene ũlongela yu. Sasa. Na nengĩ mwana nengĩ kũthama kwa ĩthe ti syata. Ti kũmaanisya wamena mũsyĩ ũsu. No kũaisya. Kana ethaa aĩw'a. Tiwe nasyoke navĩndũa nyota. Yakwĩte vai tũsiasi nakũnĩte vaya tũ, One, two, three. Ĩĩ. Na pause. Nakola, nambĩĩsya ĩngĩ bwana. Kambe, nakũnia, kambe, yuke. Faith nĩ ngũka. Faith nĩ ngũka. Kashika. Ta kĩndũ kĩngĩ. Wetha mũtamba mũtaani. Ai, nalikile ĩmwe. Nĩetie size. Wakũna volume 1, Faith. Ĩĩ. Volume 2. Nakũna Irene Wanza. Irene Wanza. Ĩĩ. Volume 3. Volume 3, kayole zero ino ya yamĩta ingĩ mwoko yu. Mwoko yu. Mwĩasĩle. Ĩĩ. Volume 4. Sũvĩa syĩndũ. Volume 5. Now'o wakwa. Volume 6. Kavilingi mbeteele. Mbasa ngoka. Volume 7. Please call me. No, tũya mũndũ simũ ya Nokia. Etwa 5 jo. Please call me 5210. 5210. Enda wa credit ndekea. Mbaya sana. Volume 8. Etawa Magdalene. Magdalene. Volume 9. Etawa ĩtaito ĩla ĩsĩkĩwe. Mwana sinema kwa ni volume 12. Aisu ye 13 yesu. 13. Oh. Volume 12 ya ĩva? Volume 12. Volume 12 nĩ Ilovi kwatuka. Ilovi kwatuka. Kana volume 12 nĩ Kisobito. Kisobito. Ĩĩ. Na volume 12, volume 10 ndikwĩthya rasta. Volume, ũvikire volume 12? 14. 14 wongamĩisye vau. Ti kũngamya. Ndwakũna 13. Ndi 13. Mwene sinema, mwene sinema tiyo 13. Na mbona nĩmakaza kwa 13 ndiko nao? Tiyo kĩsimati, ona Sanita nda, ila ya wa nini? Ndambie. Ila wa thani, ila imoyo. Ngoza, Sanita akũne 13 mbee waku, tiyo? Ĩĩ. Akũne mbee waku, ĩĩ. Ĩĩ, ĩĩ. Nĩnona andũ maikĩla na acha kwa nikĩla yo jau. Na kutali. Kĩla waeke. Ndiwa na kũkũla ziu. Na kũla waisi unu. Ai, wiwa na kĩvĩa ingĩ, ona ndekeni. Pai mũndũ wakũna. Nĩ na Sanita, no ithe takũnie 13. Pai yule ya yule tolo kwa mũndũ athi 14. Kana ũkagua ya, ĩthi kaemone wa title. Maikia. Nyie na, ĩndĩ ve ũndũ ĩweta. Wĩna kule nĩko kũla kwĩ Mũtemba, ĩndĩ enda kwosa makũlyo maku, twaendea kũminia, kũminia. Lilikana inakwĩa Mũtongoi FM yĩ mũtaa, Mũtongoi FM nĩ 103.3 ngalĩko sya Kitui, kũninia Masakũ nĩ 100.2 ngalĩko sya Makũeni, kũninia Masakũ, na ĩndĩ ngalĩko sya Taita Taveta, South Coast nĩ kũtheea kw'onthe, na kwĩa ĩndĩ nĩ 102.9, no tũkwate mĩtandaonĩ www.mutongoifm.co.ke, nthĩnĩ wa Android, Google Play Store nĩ Mũtongoi FM application. Na ĩndĩ ndũkolwe ĩndĩ nĩ kũatĩĩa na kũthi kũ like page tũla nĩ Facebook, Mũtongoi FM. Page ya YouTube yo nĩ Mũtongoi TV stroke FM. Ndũkolwe ĩndĩ ilungu syĩvo sya kwĩkala naku kĩla ĩvinda kwakya tene vyũ. Robert vau wa Mũtũnga nthĩnĩ wa kĩlungu kya Twathimwe Kwakya, Kasulia Ngove na MC Toto na Robert Mũtukũ, na ĩndĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya wĩa wĩa wa ĩndĩ wĩna Kemanyanga kana Linda Kenneth kama Makueni. Ndũkolwe saa sya news wĩna Charity Chambo, wĩna Betty Wambua, wĩna mũndũ ũkwĩtwa Octavius Mbithi, wĩna Michael Nyamai. Kĩkundi kĩvo, kĩkosi kĩvo. Ndante Kimura nake Peter Maunda, ũmenthe na mũngĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya nĩ kya vyangwatĩlo kuma saa 7 nginya saa 10, saa 10 syavika kwatania na MC Bob nthĩnĩ wa kĩlungu kya Vovya Nyai. Vau namina Vovya Nyai, ũilika ĩndĩ ũlike nthĩnĩ wa Reggae Time, wĩna kĩkana kĩlungu kya Reggae Mania, wĩna DJ Rati na Mũtoto the Empress, na ĩndĩ ngũnũ kĩlungu kĩla kĩendeeo yu, wĩnake star, kana ĩndĩ ndakĩtalĩ wa wendo wa Mwenda Ann Mũtheu. Nĩ Mũtongoi FM ngwatanĩo Mũkamba ĩkala ũyĩloela. Na kwĩsĩ ĩndĩ maũtũmani menyu, twambĩte kũendeea, twambĩte kũmina vina, twaendee ũmina mina ĩndĩ, wĩthĩe nakwata maũtũmani menyu mũndavye mwĩasya ata. Mwenda kũlya Mũtemba kyo mũndũ ũkwĩtwa Peterson Bin Wambua, nĩ mũkwenda nesa nĩ vaa Utawala kya Mũtemba Mike Mnasa. Ĩnongela mĩraa mũkũnĩte syĩndũ nesa vyũ. Mike Mnasa kwa wĩsaa mĩraa. Charles Wambua kethia mhesh sana, mtesh. John K Mũnene asya Mbiato kethya mwana wa fundi Flamid Junior mbĩa Mbiato chini ya Mũtemba na aitũkũnĩa ngitaa we, nũkũkũna ngitaa live baadaye ti oyu. Mtoto Elve yambĩa amba ũtombola zolo zike ũla bani mbĩa nũkũna wathi live kana nĩwakolile. Liz Shan ambĩa Kiosh de Mutua, wothe nge kingo chamboni, karibu sana Mbiato nenge TV ĩsu yĩ vau ĩtina. Ta mashambi. Aya, kema na bali ũsu nĩ mũna sana. Zainab Musa mbĩa Saudi Arabia, Ovabara Riyadh, Muzahimia, thank you. Franklin Mwanzi mbĩa nĩ ndina mũka karibu. Ivaru Fabian the second mbĩa kaulia Mũtemba me kwa Ken Katibu ya alika stage yĩva mna alika na Kevin Laban atone kimangu please. Katibu alika na kwa Ken. Katibu alika stage yena ona. O alika na Mbasu, pia akalika na Wasiwasi, akalika na mwana sio bado Olumbe, na kĩmwana kĩtwa kĩta ona Kasoko. Kasoko. Alika na Kasoko pia. Sababu nĩ rhythm. Nthĩnĩ wa ĩla kũnĩ wathi wavika vau. Mũtemba wathi wĩ mbesa, wa mbee. Wathi wĩ mbesa wa kwĩtĩkĩla, wathi wĩtĩkĩlaa mũndũ. Nũkwĩtĩkĩla, ũsethĩa wathi wa kwĩtĩkĩla. Ũsethĩa we ndũũmantha mashambiki mo mokĩte kũmantha. Twasĩ yu kũkuvĩ wafuma. Nũndonya kwasya. Ĩĩ. Na nĩ maũndũ meva ala wesĩile nthĩnĩ wa mbandi yaku ĩka wovikĩte? Kĩndũ kya mbee. Mũtemba ti mbandi kidogo. Ĩĩ, kĩndũ kya mbee nĩ lazima wasoo mũno. Na wĩthe wĩ wa kũmĩĩsya. Nũndũ yu mbandi ta isu, CD ta isu, I mean, cassette ta isu nakũnĩte itatũ. Nakũnao ndiona ta wongo kata, ta wongo vaulu, na syaema, na syaema. Kya mbee yu, ũtena promoter. Kana ũtena, ĩsi no wĩthe ũthũkũmaa ũyũ ũngĩ, wĩthĩa no wĩ promote we mwene. Vethaa ve kalĩso. Nũndũ imbandi no lazima mbee wambe kũna ĩ CD kana cassette kambe ketĩkĩlĩke. Nũndũ yu ona ũketha wĩna mbesa singĩvĩte ata, nũilika kwa mũtaanĩ wambe ũthi ũkũnĩte ndanzi ya ĩ Mombasa, ũlika nũkũthi ĩ Matuu kana wapi Kitui. Ũtesĩkĩe no ya mana, wĩthũiananga, nonete andũ aingĩ mevũĩaa, nũndũ mũndũ akathi atonya ũkima mbesa kũndũ, yu yasya, nĩngwatie mbesa yu, ũthi wa mĩio. Iva, imwana va yu, kwanza va imwana River Road, ũithi ũsiĩva. Ũkũnaa mĩkondo ĩlĩ ĩtatũ, ũthi ĩkaema. Ĩkaema nao. Ĩĩ. Kwoou kĩndũ kya mbee, ĩvendaa mbee wĩthe wĩna ĩ nthakame, kana ĩla twĩtaa ĩimũ, no lazima. Ti kĩndũ kya ũselela va. Na kĩla kĩ kya mbee, kya kelĩ wĩthe wĩ mũndũ wa kũmĩĩsya. Ĩte mũmĩĩ ndwĩsa ũtoboa. Ĩĩ. Kwoou ve ũmũ wa ũ. Ve ũmũ. Ĩĩ, na nĩwĩsĩlaa isi kĩlelo mbingĩ mũno vyũ. Ĩĩ. Mũtemba twĩw'aa aini aingĩ mai family. Thĩna umĩlaa. Ũũ wathiwe wĩraa. Na mwĩno? Ti nzeo. Ti nzeo ĩno. Ĩĩ, wĩraa nũndũ, for example, ũtela waũka wafuma kana ĩla wĩ mbandinĩ nene. Wathi kũndũ, wathi, wathiwe Emali, wathi Mombasa. Thi ũkomane na raha. Ĩno kya mbee kĩtawa ũkĩ. Ndanzinĩ ndwĩ kĩthimo. Ketha no nusaa o sikala kana yau wona wuno atukaua kwata. Nini? Ketha no syĩndũ ila ingĩ, mapenzi mai thĩna. Kwoou kĩ saasaanĩ, yu nũndũ kĩla kĩndũ kyonthe wĩ mũnenge. Ndwona. Mapenzi ũkakwete we. Ĩĩ. Sikala ũkakwete we. Ũkĩ, ĩĩ. Ũkĩta kũĩwa. Ĩĩ. What else do you need? Iwe uwe yaze, iwe ka relax, ũithambalala yu. Yu ũvĩtũkĩe wa vau. Halo, aya. Wathi ũũ wainie wa Pastor Dwayne, nĩ waku? It's a true story. Nĩw'o. Mwana ũcio ekiwe? Yau, nĩw'o nda. Kĩndũ kya w'o. Wamanyia ata? Ona ve andũ no kwĩa makũlye kana ĩw'o. No kũtalĩla andũ ta atatũ, makũlye kana story ya w'o. Ve mwana wĩtawa Major Bruce wa KDF, e Somalia yu. Ve mwana wĩtawa Kyalo Kanyele, kana Mandefu. Ve mwana ũngĩ wĩtawa Kyalo wa Mũthũngũ. Nĩmwĩsĩ aũme aa, Major Bruce, kĩndũ kĩu kyow'o? Major Bruce wa KDF, wa Weta. Ve mũndũ wekiwe? Ndinasya ĩva, lakini akĩta Weta, mwana ũsu kũkũ Weta, nĩ yu ate Major Bruce kũkũ Weta, asu mesi story ĩsu. Na andũ angĩ aingĩ. Ekĩkie Ũkambanĩ? Ĩĩ, Ũkambanĩ, ũũ kwanza Ũkambanĩ, ũũ witũ wa Mwala. Itano. Ĩĩ, five sticks. Ĩĩ, na ta wakiti nesa yu wathi. Mwana wĩtawa Wambua wa Ruiru. Nĩwe wakitĩte ta ũto, nĩwe wakitĩte ta ũla wakwatiwe na kĩveti. Ũyũ, I mean, wetawa pastor. Ĩla pastor. Etawa Wambua wa Ruiru. Aĩ Kĩmondolo. Aĩ Kĩmondolo, yu nĩwe mwene nota. Na kamanda ketawa, kaa ketawa ka Chaume Sisters. Ũsu Chaume Sisters? Chaume Sisters. Ũkwata ka. Nĩkende kuonyende. Kala Mungu ndilo utaona. Ai, wathi ũinĩ wasya nĩwakola ũkĩ nĩw'o. Kana wathi. Nyie nasya nakola ũkĩ. Ndwasi. Yaani, wathi wainĩtwe kana nyie nainĩte? Nĩ wathi nĩ wĩasya ĩla netawa boss. Oh, ĩĩ. Ũsu nĩ wathi. Nĩ wathi wakwa. Ũsu nĩ wathi. Ũsu vaingĩ wathi. Nĩ wathi wakwa nengĩ. Nĩ wathi ũkĩ. Ĩĩ, anasyoka, nasyokea. Ndiakulile ũkĩ myaka 8. Nasyoka natatwa. Ũyo ĩtwa sio ngudi. Kĩtao sama. Ndi lakini. Mwĩĩtu wa nthĩ nĩvo. Anonziaite mwĩĩtu nengĩ no ngwetela nengĩ nĩ wa mwĩĩtu nĩkunda. Nĩkunda. Aithi. Maria Mutemba. Wavikie vandũ wetha ndũ record tu. Kwa hivyo tuiko latest. What was the problem kana what was the strategy? Saa ingĩ, nyie ta vau vakwa nyie ve ũndũ nũmbĩtwe kana kĩla mũndũ onie lake. Nyie nĩnendaa saa ingĩ kwamba ũkũania ota. Ndiakwĩa no ngũlĩte wathi ngamboeka, ngatw'ĩka o mamene, ngatw'ĩka o nini, technician, ngatw'ĩka o kwenza, ngatw'ĩka o nini, o maũndũ angĩ we. Businessman, ngavingũa nduka River Road. Kwanza wesa ĩthĩa vu nĩshikĩte ũshika. Kwoou wathi nookie namba ũikata namba ũũngamya vanini namba ũsisya ũndũ ũngĩ. Ti kũũngamya kũla vyũ. Namba ũstop, namba ũsisya, oi, ngamba ĩka, ndikwatie kĩkĩ, no kĩfaulu. Nambie ko, ũtia inaekie. Nambĩte kinya break. Nĩva kĩndũ kyũkĩte? Anytime kana tunamba wa. Nĩna CD ina syũkĩte. Nĩna mbathi 40 syũkĩte yu. Na ve ĩmwe 14 ngwenda umya CD. Ve 14 naumĩtye mavisa. Ĩ, lakini ndienda, apa kwa ũndũ mangĩte. Ndiesa kũya wathinĩ. Juu naandĩkie. Nĩthi nĩvika either of volume 20. Na ndiasya bye bye. Wathi. Ndi 14, ndandĩle kũna CD thanthatũ na nyie. Nditũlĩa. Nditiela legacy, vai maana kũya ũu. Katinda ũsema ile mwana baba na, kana umbathi sya, ĩzi mbathi nyo sya, ũtaumanĩte ndũvuma. Ndina wakati ũcio ndina, nina akili nzeo mũno ya, no kuna ma. Kana wa ndeleva kwa Songo nĩw'o? Nĩw'o. Nĩthĩte nĩ driver wa Songo myaka. Boss ũsu? Gavana? Yes, wa Nairobi. Kumaanisha bawe sawa? Mũnanga wanga kwanza. Lazima na izembe tu. Tũkũnaa 200. Speed, kwenda wa speed 200. Ketha ndũthi speed ĩsu tia ngalĩ. Kwenda ũguo. Na ti, kwanza kwa mũndũ wone prominent kana twasie mũndũ wonthe watwĩka kĩvĩla kyu kya either president, deputy, kana anene ta ũtatĩ thawa namo. Lazima speed mataithaa komete vaaya. Nĩ wa security purposes na maũndũ angĩ maingĩ tũtaũ. Na ndaelesya vaa nthĩnĩ wa ni. Ĩĩ, Songo nĩ boss waku. Yes. Ti nginya kana bado wĩvuka na. Bado nĩo county. Yeah. County ya Nairobi. Yes. Mwĩko maũndũ. Tiĩko maũndũ vau. Ũtonya weta kana maũndũ ma baadaye. Ndio nĩwete nengĩ, nĩwete nĩkĩ, nĩvitha nĩkĩ kwa county. Nĩ mũthũkũmi ya serikali, Nairobi County. Yes. Na currently nĩ under boss wĩtawa Thomas Mweu Kaswa, nĩwe chairman wa Nairobi County Public Service Board. Thomas Mweu Kaswa. Nĩwe ũkwete Ilovi mbya. Kwoou no tĩw'a mũyo twĩona mũkamba wĩ vau. Ĩĩ, nĩ mũndũ mũnene county. Nĩwe boss yakwa yu, immediate boss. Currently. Yes. Nende tambĩte kũmina ĩndĩ zinde ĩno nenga mwana ĩndĩ, nĩwatavya mashabiki ũndũ. Na kwĩsa kana ve makũlyo angĩ menda manoka vaa na ningĩ. Twĩw'a mũyo mũno by the way kũka vaa watũnenga ũkeo waku. Nĩmathĩte matukũ maingĩ we, lakini na wale nese kuwa cheche nazi ũmũnthĩ. Nenda, na Mũtemba namwĩra, ndanenie, ndiyo. Ana confirm. Na but ikwananga saa. Hapa ikwananga, ndiye. Tamine, na thank you so much kwondũ wa kũka studio ĩndĩ, nĩ mashabiki nĩmakwĩw'a. Karo nĩ karo sekwia, mbeni ũkeje sana kwa nene makawe mbia biado, kwa kũlya Mũtemba madam ũsu wa Chaume Sisters aendie nako. Madam ũsu ũkw'o, no wende mũno mũno atesanga CD. Ũkw'o nĩtwonanaa nenge ti mũndũ mũnini. Ũmwe ngũmwenda. Ĩĩ. Doni, Dani, nĩmwenda vana. Tikumwenda kũkũngi. Doni, Dani embea, ai, Sanita enoka, ũkende, ũnĩ endo vala Mũtongoi TV kuna wathi. Mũtongoi Kĩfaro Fabian Mbe Thomas Mo, Kaswani wa kwitũ Mbiũnĩ, okay? Mũndũ kwĩtwa John Chalo, kwĩ ĩndĩ wĩ sawa sana, vundindi. Ndo maana angĩ mete namba yaku, mũndũ endo kũsoko nene. Sawa, nĩ mai kũmanenga. 0722. 22 644 644 257. 257. Isu nĩyo namba yake mwana wa vundi. 0722 644 257. Mĩie vandũ kamũkũne simu. Kana nĩ kĩndũ wenda ĩsomũkũlya, wenda ũmwĩkĩo kachai, vai problem. O wĩ kĩu, ũkenda ũmwĩkĩsyo kaĩndũ ĩndĩ, nĩ wamwe vundi nĩ vata na kwĩsoka u, vai thĩna. Nĩ 0722 644 257. Ĩsyokela ya mũthya, 0722 644 57. 257. Eh? 257. 0722 644 257. Tiw'o? Yeah. Aya. Ĩndĩ nona na mashabiki maku, ĩno matavya kĩndũ, matavya ana, ĩtina makai maku, la, makai maku yo matine. Yu kĩla ndonya kwasya mbaitũ Akamba, ma Masakũ, ma Makueni, na ma Kitui. Kĩla ndonya kwasya mũno, ona ekana twambĩkana no wathi twambe ũlika maishanĩ angĩ, nũndũ nĩ anakwa nĩ o mũndũ. Kĩla ndonya mũkũlya nĩ twĩkale na mũuo, tũkĩte ĩvinda no ya sakuani. Tũikasakũe kyama. Sisyai mũndũ na meko make. Nũndũ no twonete syama vala itũvikĩtye. Na kĩla kĩndũ ndonya twĩthe na peaceful election. Na tũinengane ndaĩa ta Akamba. Na twĩkala na mũuo. Kĩla kĩngĩ, no twĩkĩe vitii maũndũnĩ. Ĩla mbua yaua mũndũ akaima. Ũkesa ĩthĩa at least yu twĩtinda saa syonthe twĩtwĩka Akamba, no ithyĩ twĩkaa ata? Twaie ngitĩ kana twĩkaa. Ĩla ndonya kũkũlya twĩkĩe vitii maũndũnĩ. Vala ũkwete kwata vyũ na ilũmya. Na nengĩ, Ngai aitwĩka nesa. Kĩla kĩngĩ ndio mashambiki o makwa. Makai metawa Teacher Mũsambi, mana kũ Kitui. Vaiĩ makai makwa metawa Kĩlei, mana kũ Mwene Maloli. Vaiĩ mwana wa asa wakwa wĩtawa Koplo Nzomo, technician wakwa, nĩmwĩthaa mũvetete mũno. Ndio Bruce, ĩla mecha Bruce wa nakũ ndio Somali. Vaiĩ mwana wakwa wĩthaa nakũ California, USA, wĩtawa Mũnyaka. Ũyũ ũngĩ wĩthawa USA, wĩthawa mwana wa my cousin wĩtawa Ndolo, Daniel Mũthĩni Nzomo. Akina Mũtalĩa, akanini ma Chula, MC wa Kabarani Sila, ba Kasoa onthe, Fasco, Kamwana, na contractor Kasoa, na inya woo nĩ kĩveti nĩvataakyo mũno kĩndaĩa, na ĩndĩ ũmbosi yakwa, Thomas Mweu Kasoa. Andũ nĩ aingĩ vyũ, ũndonya ũtala, family yakwa, Mama Liz, watoto, Sam. Masikĩlĩsya show yakwa, makethie mũno sana. Liz, Sam, na tata fundi. Shishan. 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 Pe ũmwe kada kwina, by the way. Ai, we, nditikila kwa kũyinwa. Ĩkĩ? No. Naleile. Shishan ndo anaenda kwa tapeli kwetwa ya Mutemba Junior. Hapana. Atũtethye maũndũ angĩ. Masome. Masome. Nĩnamwandĩkĩthisye wĩanĩ athũkũme. Wamwandĩkithie? Liz, tũthũkũmaa nake county. Yu, kĩkwani wĩ mũndũ mũnene ala. Ĩsi nĩ syana nini wĩ? Ai. Ya, konde mũtumĩa. Kũshisha nĩ mũndũ ĩ. 20 years. Apa. Yes. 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 Thank you so much, Mutemba, kwondũ wa ũka studio. Aya, atumĩa angĩ metawa Muma ma Pipeline. Akina mũndũ kwĩtwa DJ Otto nambe nũkethie, mwana wa kwĩtwa Franklin Mwanzia, ambe nũtulie sana. Na Tito, Titus, Tito wa kũya Mbuyuni makĩlĩva. Makai vane maingĩ vyũ. Mwana Franklin aja naye naku. Usi mwana akamusu. Alikuwa ni juzi pale kwa soja. Aya, kelĩ tuka my sister ketawa Esther, kethaa Patala, pe mwana ũngĩ wĩthawa etawa DJ Alvaro. Wĩthaa na kũu Mang'elete. Pe Kaloki wa MCSK, pe Francis Kamuli, pe maingĩ vĩte ona kũmasomeka. Ala angĩ nĩromea na ngethio nini. Aya, pe Ben nako maũndũ. Nĩmaĩle ũkethania. Na andũ onthe ma Kyawango onthe, ngwatasya maũndũ maseo na mĩnaa yonthe yakwa. Ĩĩ, kĩla vandũ vonthe. Ndimũkomani inyuonthe, inyuonthe mwĩ andũ makwa. Ĩĩ. Thank you so much. Na mwana ũngĩ wĩtawa CID Mũsina. Ĩĩ, nĩ mũkĩ ĩkaĩ yakwa. Ĩketheke mũno. Ĩmbĩte na leo yĩkumbuka, ĩkaũmbĩkĩa mbĩngũ. Ndũkatatemwe. Ate kuomba mũtemi. Ĩĩ. Ĩĩ, na mwana wĩtawa Kito, e o vaa Masaku County. Ĩĩ, na makai onthe ma matatũ, ma mbasi onthe, vaingĩ syĩtawa Katindo Mwala sya Cosmas na Samangiti. Ĩĩ. Na mũnatwa Franklin Mwanzia waku ĩndĩ wende vaya kĩlabu kĩtawa nĩ kyaũ vaya Kyawango. Na we ũmanthe Mũsina. Tũma, tũma. Venda au. Thank you so much, Mũteva, ĩndĩ kondo ako kani tũkwĩta ĩno ĩndĩ ĩla ĩngĩ ndũkonenga. Aje nũka yu nĩ kwa makwati au. Ũkwate ngitaa. Very soon on Saturday. Kinji. Kĩlungu kya kwambata kwambata twĩtha nake Sanita. Hatari sana, itakuwa noma sana tena zaidi. Kwambĩa saa ile ndio kuna wathi live iko nini? Wanzanzĩkĩlya Mario Zangeli, wakethwa ninyie Saimo wa Mwala. Wanzanzĩkĩlya Mario Zangeli, wakethwa ninyie Saimo wa Mwala. Katela we, ya kelĩ yo savo ngasina ngatho, na mbendi yaku ya tathi maendeeo. Ya kelĩ yo savo ngasina ngatho, na mbendi yaku ya tathi maendeeo. Mary Mũtũa, mwĩĩtu wa Shedi, ketheka mũno. Ngona mwaĩte wĩthukĩĩsye vyũ. Haya, aendete mũvea aende ala maĩlya kĩlungu, ala monthe melola kĩlungu nana mũthea, asanteni sana, kĩla nĩwavĩtwa nĩ kĩlungu kĩ, na wĩlole ĩngĩ kwĩsĩla YouTube Mũtongoi TV stroke FM. Aende kĩla ĩvinda na kwĩa wende wa subscribe. Ala onthe watiania na wakuvĩla twambĩe, asante sana. Nomba tie kwĩsĩla Facebook at DJ Biado. Na ĩndĩ nakwa wathatũ tũkethava, wachuma tũkethava ya vandũ vetawa Full Circle. Ngalĩko sya Syokĩmaũ na Katombi. Kwoou ĩndĩ, kenda no enda ũthingitha. Kenda na form ya weekend. Form ni kupatana pale Full Circle ndani ya Syokĩmaũ. Ĩvaya Syokĩmaũ ndete kĩkasala ketwa Mũthama Road opposite Saint Nicholas. Tikendo vau Full Circle vaya kwa mwana wetu wa Kioko na DJ Slim. Slam. Iko nini? Twendane vau ĩndĩ na ĩndĩ, thank you so much. Ngitha mũthani wa kwambĩrĩria nthĩnĩ wa kĩlungu kya nĩ kyavya ngwatĩlo. Kwa heri.